Cuando pensamos en la Navidad, lo primero que se nos viene a la mente es la imagen del pesebre, Jesús, el Hijo de Dios, que vino al mundo en la forma de un bebé. クリスマスのことを考えると、私たちはまず思い浮かぶのが、貝羽桶に置かれた、この世に生まれた神の子、イエス様のことを思い浮かぶでしょう。Pero la verdad es que la Biblia enseña que Jesús no empezó a existir en la Navidad. しかし、聖書には、イエスはクリスマスに誕生したのではなく、Jesús es el Hijo de Dios que existió desde antes de la creación del mundo. イエスは天地創造のもっと前から存在していた神の子でなんです。El pasaje de hoy se encuentra en Gálatas capítulo 4, versículo 4. 今日の聖書箇所はガラテヤ人への手紙4章4節にあります。Y dice así, Gálatas 4, 4. Pero cuando vino el cumplimiento del tiempo, Dios envió a su Hijo, nacido de mujer y nacido bajo la ley. ガラテヤ人への手紙4章4節には、しかし時が満ちるに及んで、神は御子を女から生まれさせ、立法のもとに生まれさせ、お使わしになった。 Vamos a orar. 祈りましょう。 Padre, gracias te damos en este día, que para nosotros es un día de fiesta, porque reconocemos que tú has enviado a tu Hijo para salvarnos. 愛する天の父なる神様、この日を与えてくださり、そして、今日私たちは私たちのためにあなたの御子を与えになって私たちのために死んでくださったことを思い出す日なんです。 Ahora, Señor, al abrir tu palabra, rogamos que por medio de tu Espíritu Santo nos permitas ver a Cristo en tu palabra. どうかあなたの御言葉を開いて、その御言葉によって私たちはイエス・キリストの姿を見ることができるように助けてください。 Ayúdanos, Señor, a poder entender tu verdad. どうかあなたの真理を私たちに示してください。 Y pido que en el nombre de Jesús todo pensamiento sea cautivo a la cruz de Cristo. すべてのイエス・キリストの皆によってすべての考えがイエス・キリストの十字架によって、縛られることを願います。 En el nombre de Cristo oramos. Amén. 主イエス・キリストの皆によって祈ります。アーメン。 El pasaje de hoy dice, pero cuando vino el cumplimiento del tiempo, Dios envió a su Hijo. 御言葉には時が満ちると神はイエスを使わされたと。 Y esto quiere decir que todo formaba parte de un plan y cuando se cumplió el tiempo, Dios envió a Jesús. これはどういうことかというと、すべての出来事は神様の御計画によって、なされ、そしてその時、になったら神様は、なされるということです。その実行されるのです。 Sí. Hoy vamos a hacer una cosa diferente. Normalmente tomamos un pasaje y vamos versículo por versículo, pero hoy lo que quiero hacer es invitarles a ustedes a ver juntos en la Biblia, en la palabra de Dios, de qué manera Dios preparó el día en que vino el Salvador. 通常では、ある箇所、聖書のある箇所を取って一つ一つの、説を見て話しますが、今日は、旧約聖書のいくつかの聖書箇所を見て、話したいと思います。 Sí. La historia del hombre comenzó con Adán y Eva. 人の歴史はアダムとエヴァで始まりました。 Y en Génesis, el primer libro de la Biblia, dice que Dios creó al hombre y a la mujer para tener una relación cercana y profunda con ellos. そして聖書には最初の章である創世記には神がご自分と親密で完全な関係を持つために人間をどのように創造されたかを書いてあります。 Pero Adán y Eva se rebelaron contra el Creador y Dios les había dicho, de este árbol no comerás, porque el día que comas morirás. しかしアダムとエヴァは、創造主に、反抗しました。神は彼らにこの木の実を食べてはいけない。食べると死ぬからと言われました。 Y Satanás, la serpiente, les dijo, coman, que no pasa nada, no van a morir. そして、蛇であるサタンは彼らに言ったのです。食べても大丈夫、死ぬことはないと。 Y ellos decidieron creerle a la serpiente y no a Dios. そして彼らは神ではなくサタン、蛇を信じることにしたのです。
Ellos pusieron su fe en lo que Satanás le decía y no en lo que Dios decía. 神ではなくサタンが言ったことにその信仰を置いてしまいました。 Y ese es el pecado. El pecado consiste en no creerle a Dios y a cambio poner o creer otras cosas. そしてそれこそが、罪なのです。罪は常に神を信じず、他のものを信じたり信頼したりすることを、意味します。 Y el pecado es algo terrible porque nos separa automáticamente de Dios. そしてその罪によって私たちは神から離されるので恐ろしいものです。 Y desde ese día Adán y Eva murieron espiritualmente porque quedaron separados de Dios. その日からアダムとエバは霊的に死んだのです。なぜなら神から離されたからなのです。 En Génesis capítulo 3, versículo 15, Dios maldijo a la serpiente, a Satanás, y le dijo lo siguiente: pondré enemistad entre ti y la mujer, y entre tu simiente y la simiente suya, y ésta te herirá en la cabeza, y tú le herirás en el calcañar. 創世記3章15節には神は、蛇を呪われたのです。そしてこのように言われました。私は恨みを置く。お前と女との間に、お前の末と女の末との間に、彼はお前の頭を砕き、お前は彼のかかとを砕くであろう。 Y Dios promete aquí que un día iba a venir alguien, un Salvador, que va a venir y va a aplastar la cabeza de Satanás. Y él le iba a morder en el talón. Eso quiere decir que Dios iba a permitir que el Salvador, Jesús, muera, pero al tercer día resucite y aplastó a Satanás para siempre. 神はここでいつの日かサタンを永遠に打ち砕く救い主が現れると約束されたのです。しかしサタンがそのかかとに噛みつくということは神がイエスを死なせるということであり、しかし3日目に復活したとき、イエスはサタンの頭を砕き、サタンを永久に打ち負かしたのです。 Y habían pasado solo unos minutos que el hombre y la mujer habían pecado y Dios ya estaba allí poniendo una solución. 男と女は罪を犯してからたった数分しか経っていなかったのに、もう神はこの時点で彼らの救いについて、彼らを救う方法を計画されたのです。 Y aunque Adán y Eva no eran conscientes de la consecuencia de todo lo que iba a venir después, parecía que todo se había arruinado con Dios. そしてアダムとエバは後に何が起こるのかは分からなかったのですが、認識してなかったのですが、彼らの前では全てが台無しになって全てを失ったように思えたのです。 Sin embargo, Dios ya tenía una solución de cómo iba a hacer para solucionarlo y traer un día un Salvador. しかし神はすでに彼らの道を正す方法、その彼らの救い主についてもうすでに考えられていたのです。 Y una cosa que nosotros podemos aprender aquí es que cuando por nuestra rebelión y por nuestro pecado arruinamos las cosas, con Dios siempre tenemos esperanza. 私たちがここで学ぶことができるのは、私たちの反逆と罪によって物事がめちゃくちゃになったとしても、神のうちにはいつも希望があることを学べます。 Y antes de que nos demos cuenta de que nosotros le necesitamos, Él ya está buscándonos a cada uno. そして私たちが彼が必要であるという認識を持つ前に、すでに神は私たちを探し求めてどのように救おうかというのを考えてくださっているのです。 Y en este pasaje del Génesis está hablando ya del Salvador que va a venir. そしてこの創世記の箇所ではすでに救い主について語っています。 En segundo lugar, tenemos un hombre llamado Noé. その次に今度はノアという男について話します。 Su historia se encuentra en Génesis capítulo 6 y la humanidad había llegado a sobrepasar todo tipo de maldad. 彼の物語は創世記6章にあります。そしてその当時は人類は悪の限りを尽くしていました。 Y cuando la maldad aumenta, el juicio viene. そして悪が強くなるにつれて、増えるにつれて神の裁きが下されるのです。 Y Dios ya en el capítulo 6 de Génesis decidió destruir todo por medio de un diluvio. そしてこの創世記 6章では神はすでにその時に全世界を滅ぼそうとされたのです。 Pero había un hombre que se llamaba Noé que caminó con Dios y que era justo. しかし聖書にはノアという男がいて、彼は義人であり
神と共に歩んだと書いてあります。 Y antes del diluvio, Dios le mandó construir un arca y entrar en ella. そしてその、洪水の前に神は彼に箱舟を作り、その中に入るように命じられたので Y す。 le prometió esa salvación. Y ese arca anunciaba a Cristo. そしてそれによって彼に救いを約束されました。そしてこの箱舟はクリストのことを示しています。 Génesis 6:22 dice que y así lo hizo Noé, hizo todo conforme a lo que Dios le mandó. 創世記6章22節には、ノアはすべて神の命じられたようにしたと書いてあります。 Noé le creyó a Dios y por eso fue justo. ノアは神を信じて、それによって義人となったのです。 Y fue así como Noé y su familia entraron en el arca y se salvaron todos ellos por creer lo que Dios decía. こうしてノアとその家族全員が信仰によって神の言葉を信じて箱舟に乗り救われたのです。 Y hoy el mundo en que nosotros vivimos también está sobrepasando todo límite de maldad. そして今日もまた、この世が悪の限りを尽くしているのです。 Y se ha cambiado la verdad por mentira. 神の真理を嘘に変えてしまいます。 A lo bueno se lo llama malo y a lo malo se lo llama bueno. 彼らは善を悪と呼び、悪を善と呼ぶのです。 Y Jesús es el arca porque un día el juicio de Dios va a venir y todos los hombres, ninguno va a escapar. イエスは箱舟であり、いつか神の裁きがすべての人の上に下ることになり、誰も逃れることはできないのです。 Pero Dios dio a Cristo y Jesús es aquel en que todo aquel que se refugie en la cruz de Cristo va a ser salvo, dice la Biblia. そしてキリストの十字架に身を寄せる者だけが救われると御言葉に書いてあります。 Y si en esta Navidad Jesús, este Jesús que vino a salvarnos, no es todavía tu Salvador personal, entonces pídele hoy por fe que Él perdone tus pecados y te salve. 今年のクリスマス、イエスがまだあなたの個人的な主であり、救い主でないのであれば、今日イエス様にお願いしよう。信仰によってすべての罪を許し、あなたを救ってくださるように願いましょう。 En tercer lugar, hubo un hombre también llamado Abraham. 第三にアブラハムという男がいました。 Y Abraham era un hombre común y corriente y no era nada especial. 彼は平凡な人で、特別なことは何もなかったのです。 Y dice la Biblia que vivía en un lugar llamado Ur, donde no sabían nada de Dios. Y su pueblo, su ciudad, adoraban la luna, el sol y las estrellas. 彼はウルという町に住んでいて、その町には神について何も知らず、月と太陽と星を拝んでいたのです。 Y Dios lo sacó de allí y se dio a conocer a él para formar de él su pueblo. そして神は彼をそこから連れ出し、ご自分を示され、彼からご自分の民を作られたのです。 Y Abraham le creyó a Dios todo lo que él le dijo, y eso lo hizo una persona justa. アブラハムは神が語られたことすべてを信じたから、彼も義となったのです。 Porque la caída fue por fe, por poner la fe en Satanás. Y la salvación también tiene que ser por fe. 人が落ちたのはサタンに信仰を置いたからなんです。しかし救いはイエス様に信仰を置くことによって、神様に信仰を置くことによって救われるのです。 Es por eso que la Biblia llama a todos los creyentes hijos de Abraham. だからこそすべての、聖書ではすべての信者は、信じる者はアブラハムの子と呼ばれるのです。 Y su historia se encuentra en Génesis capítulo 12 y Dios le dijo, Abraham, en ti serán benditas todas las familias de la tierra. 彼の物語は創世記12章にあり、神は彼に言われたのです。あなたによって地のすべての家族は祝福されると。 Y Dios estaba hablando de que a través de Abraham un día iba a venir Cristo. 神はアブラハムによってアブラハムの子孫から、キリストが生まれると、言われているの Y です。 de esa familia iba a surgir un Salvador que va a traer bendición para todas las naciones. 彼の子孫から全世界の、国々を救うため、祝福するための、救い主が生まれると告げられたのです。 Y Abraham le creyó a Dios, aunque faltaban todavía 2000 años para que llegue el Salvador. まだイエス様が生まれる2000年も前なのに、アブラハムは
主を信じられたのです。 Noten que aquí que dice que este Salvador va a ser para todas las familias de la tierra. Dios estaba anunciando que este Salvador no era solo para los judíos, iba a ser para todo pueblo, raza, nación, para toda gente, para todos niños, jóvenes, adultos que quieran creer en Él. ここで祝福は地上のすべての家族に及ぶと書かれていることを、注目しましょう。神は救い主はユダヤ人のためにだけではなく、西洋の人々のためでもなく、あらゆる民族、人種、国家の人々のためにでもあると告げられたのです。 Y luego vino un hombre llamado David. その次にダビデという人がいます。 Dios lo hizo rey y una característica de David es que siempre le creía a Dios. 神はダビデを王とされたのが、ダビデの特徴としては、常に神と神の言葉を信じていたことです。 Y él fue considerado por Dios justo porque él puso su confianza en Dios. そして神によって彼は義とされたのです。なぜなら彼は神を信じた、そのすべての信頼を神に置かれたからです。 Pero David cometió muchos errores, pero Dios tuvo misericordia y nunca lo abandonó. 彼は多くの過ちを犯したが、神は憐れみを持って彼を見捨てることはなかったのです。 Como a David quería. 先ほどケイヤが言ったように。 Y este David, su hijo Salomón construyó el templo de Jerusalén y Dios le prometió que de esa descendencia, de esa familia, vendría el Salvador. 彼の息子であるソロモンがエルサレムの神殿を建てたのです。そして神は彼の子孫から救い主が生まれると約束された。900 años después Jesús nació y sus padres terrenales, María y José, eran de la familia de David. 900年後、イエス様が生まれたとき、地上の両親マリアとヨセフは共にダビデの家系だった。 Y esto nos muestra aquí la fidelidad de Dios para cumplir cada una de sus palabras. ここで見ることができるのは、神はすべての約束を忠実に守っておられるということです。 Y no solo eso, sino que Dios a través de miles de años fue manejando la historia para llegar a Cristo. それだけではなく、神は千年、何千年もの間、イエス様が生まれるまで歴史を動かしておられたということです。 Y levantó 6 imperios y a través de ellos cumplió sus propósitos con el pueblo de Dios. 6個の大国を、大帝国を立てて、そしてそれによってイエス様の生まれに至るまでそのご計画を、実行されたのです。 En primer lugar, levantó el imperio egipcio 1600 años antes de Cristo. まず第一にエジプト帝国を、建てられたのです。イエス様が生まれる1600年も前です。 Dios usó a los egipcios, que eran una potencia mundial en ese momento, para que el pueblo de Dios se multiplique entre ellos y se haga fuerte. 当時のエジプト帝国、大帝国は、その当時の世界では最強の帝国であり、彼らを用いて神の民が増え、強くなるために、用いられたのです。 El pueblo de Dios era esclavo en Egipto y hacían trabajo duro, pero al salir de allí dice la Biblia que todos eran fuertes. 彼らは奴隷として過酷な労働をしていましたが、彼らがエジプトを去ったとき、彼らはみんな強くなったと聖書には書かれています。 En el libro de Éxodo, capítulo 3, versículo 7, Dios dice, yo he visto la aflicción de mi pueblo, he oído su clamor y he conocido sus angustias. 出エジプト記3章7節には、書かれています。主はまた言われた。私はエジプトにいる私の民の悩みをつぶさに見、また追いつかう者のゆえに彼らの叫ぶのを聞いた。私は彼らの苦しみを知っている。 Dios conoce el dolor de su pueblo. Él conoce tu dolor, Él conoce tus lágrimas y Él ha escuchado tu oración. 神はその民の苦しみを知っておられるのです。あなたの苦しみ、あなたの涙、すべて知っておられるのです。 Tal vez hay momentos en que te preguntes, ¿por qué tengo yo que estar en esta situación? もしかしたらあなたはなぜこのような状況に私はいなければいけないのかと、思うかもしれません。 Mira cómo Dios usó el tiempo del pueblo de Dios en Egipto para cumplir sus propósitos.
主が、その民がエジプトにいた時の、生活をどのように民のために用いられたかを見てみましょう。En segundo lugar, Dios levantó a un pueblo que venció a los egipcios, el imperio asirio. その次にエジプトの大帝国を、打ち負かした、次の帝国はアシリア帝国です。900 años antes de que nazca Jesús, Dios levantó a los asirios para traer sufrimiento al pueblo de Dios. イエス様が生まれる900年も前に神は神の民を苦しみをもたらし悔い改めさせるため、アシリアを用いられたのです。 El pueblo de Dios había crecido en orgullo y se creían lo mejor. 神の民は傲慢になり誰よりも優れていると思い込んでいたのです。 Habían dejado a Dios, al Dios verdadero, y se volvieron a los ídolos. 真の神を捨て、偶像に、その身を任せていたのです。 Y Dios usó a los asirios para traer sufrimiento al pueblo de Dios que los lleve a arrepentirse. そして神はアシリアを用いてその神のために苦しみをもたらし悔い改めをもたらしたのです。 Y que les haga poner su confianza en el Dios verdadero y no en los ídolos. そして偶像ではなく真の神に信頼を置かせるために用いられたのです。 Y hay tiempos que Dios usa el sufrimiento en nuestras vidas también para llevarnos al arrepentimiento. 私たちの人生でも悔い改めに導くために神は私たちにその苦しみの時を与えるのです。 Pero ahí está el corazón de Dios queriendo salvar y que ninguno se pierda. しかしそんな時でも神があなたを救おうとしている、誰も滅びないと、滅びることなく救われることを願っている神があなたと共にいるのです。 Pero un día Dios derribó al imperio asirio y levantó el imperio babilónico. しかしその後に、アッシリア帝国が滅びて次はバビロニア帝国が建てられたのです。 586 años antes de que Jesús nazca, Dios permitió que el pueblo de Babilonia se lleve cautivo al pueblo de Dios por 70 años. イエス様が生まれる586年も前に、バビロニア帝国が神の民を70年間放り落としたのです。 Destruyeron Jerusalén y el templo y todo lo que tenían y le quitaron su identidad. 彼らはエルサレム、神殿、彼らの所有するすべてのものを破壊し、彼らのアイデンティティを奪ったのです。 Y una característica de este tiempo dice que se apagó la canción del pueblo de Dios. この時の特徴としては、神の民の賛美が消えていたと書かれています。 Las lágrimas se mezclaban con su comida y ellos habían dejado de cantar. その食べ物と彼らの涙が混ざって彼らは神を賛美することをやめていたのです。 Pero en ese tiempo Dios estaba anunciando que iba a venir un Salvador. しかしそんな時でも救い主が来られることを神が告げられたのです。 Los babilonios, como nuestro hermano Miguel está compartiendo en los sermones de Daniel, ellos tenían una costumbre y era que elegían a los más inteligentes de cada pueblo que conquistaban y los traían al palacio para que enseñen a los gobernantes. このバビロニアの人たちは、にはある特徴があります。ミゲル兄弟もそれについて語っていますが、最も彼らが征服するその国々の最も賢い人たちを王の宮殿に連れて行き、彼らが知っていることを王や支配者たちに教えるために連れて行かれたのです。 Y Dios usó a Daniel para hablar del Dios verdadero en medio de una nación pagana. 神はダニエルやその友人たちを用いて異教の国に生ける神の証しをさせたのです。 El siguiente, Dios derribó el imperio babilónico y levantó el imperio medo-persa. 次にバビロニア帝国が滅ぼされ、メドペルシャ帝国が建てられたのです。 550 años antes de que Jesús nazca, Dios levantó un imperio que tenía una costumbre diferente. イエス様が生まれる550年前に、別の習慣を持つ大帝国が建てられたのです。 Ellos no destruían a sus enemigos, sino que los ayudaban a regresar a su tierra y a reconstruir sus ciudades. 彼らは破壊することなく、神の民を自分たちの、土地に戻り、
自分たちの土地を再建することができるように助けられたのです。Y Dios puso reyes que se compadecieron y llevaron al pueblo de Dios de nuevo a Jerusalén y a reconstruir el templo. そして神は、憐れみを持つ王たちを立て、神の民をエルサレムに戻り、神殿を再建するのを助けたのです。Y Dios movió corazones de gente que ellos no conocían para que se compadezcan y los ayuden. 神は神を知らない王たちの心を起こしたのです。彼らを助けるために。Y muchas veces, tantas veces, Dios mueve corazones a nuestro alrededor de gente que no conocemos para mostrarnos su misericordia. 時には神は私たちの周りに知らない人たちの心を動かし、私たちにその神の素晴らしさを、神の憐れみを示すために、その周りの人たちの心を動かすのです。Ahora, si Jesús hubiera nacido en esta época, no se hubiera podido predicar el Evangelio porque todos tenían una lengua diferente. もしイエス様がこの時代にお生まれになっていたら、エルサレムの外で福音を述べ伝えることはできなかったのでしょう。なぜなら、みんなが言葉が違っていたからです。Entonces Dios levantó un nuevo imperio, levantó a los griegos. そこで神は新たな帝国を建てられたのです。それはギリシャ帝国です。Ellos extendieron su cultura a todo el mundo conocido y ellos establecieron el griego como el idioma universal. 彼らは当時知られていた世界にその文化を広めて、ギリシャ語を公用語として確立されたのです。Es como el inglés hoy en día se volvió el idioma comercial y todos empezaron a hablar ese mismo idioma. そして今日の英語のように、当時のギリシャ語は当時の商業言語となって、誰もが同じ言語を話すようになっていたのです。Y faltando 146 años para la era de Cristo, el nacimiento de Cristo, Dios levantó el imperio romano. そしてイエス様が生まれる146年も前に、今度はローマ帝国を建てられたのです。Hasta ese momento era muy difícil viajar de una ciudad a otra porque no había caminos. その時代では町と町を、行き来するのは道がなかったので、とても危険なものです。困難なものでした。Había muchos ladrones y era probable que uno no llegara vivo al otro lado. 治安が悪すぎて、生きて自分の目的地にたどり着かないことがしばしばありました。Y Dios movió a los romanos que hicieron caminos. そして神はローマ人を用いて、ローマ人たちを用いて道を作らされたのです。Los romanos construyeron caminos que unieron todas las ciudades del reino. ローマ人はこの帝国のすべての都市を結ぶ道を作ったのです。Y ustedes conocen el dicho, todos los caminos llevan a Roma. すべての道はローマにたどり着くという、言葉はみんな知っているでしょう。Ellos hicieron esos caminos para que si alguien se sublevaba, el ejército llegue rápido para sofocarlos. これは反乱が起きたとき、すぐに軍隊が到着できるように、その道を作られたのです。Y a los romanos les interesaba la plata, la plata, la plata. ローマ人は、お金が大好きでした。Entonces ellos hicieron esos caminos para que los impuestos puedan venir rápido a Roma. そしてその道を作ったのは、税金、その、都市からの税金をたどり着くように、道を作ったのです。Y para que no se roben esa plata, puso el ejército cuidando esos caminos. そしてその、お金、税金が盗まれないように、軍隊がその警備をするルートを作られたのです。Y por primera vez en la historia de la humanidad hubo paz para circular entre todo el mundo conocido de la época. そして全人類の歴史の中で初めて、国々や町々を結ぶ道ができたので平和がありました。Y se empezaron a formar sinagogas en todas las ciudades y enseñarse la palabra de Dios. Y la gente empezó a esperar al Mesías. そしてそのいろんな町で街道が作られていて、そこでは聖書が教えられ、人々はメシアを待ち望んでいたのです。Y fue en ese preciso momento de la historia donde había un idioma en común, con la palabra predicada a través de las sinagogas, con rutas seguras para transportarse,
y que las noticias corran de un extremo a otro, en ese momento exacto Jesús nació. そしてその歴史上のその時点で共通の言語があり、街道を通して御言葉が説かれ、世界の端から端まで安全なルートで知らせが伝わり、その時こそイエス様がお生まれになったのです。Gálatas 4:4 dice, pero cuando vino el cumplimiento del tiempo, Dios envió a su Hijo. ガラテヤ人の手紙4章 4節には、しかし時の満ちるに及んで神は御子を女から生まれさせ、立法のもとに生まれさせてお使わしになった。 No fue antes, no fue después. 前でも後でもないのです。 Hay algunas lecciones que podemos aprender de todo esto. これらのことで、いくつかの教訓があります。 La primera es que Dios no está apurado. まず第一に、神は急がれないのです。 Si Él tiene un plan y lo va a cumplir para su gloria. 主には計画があり、その計画、その栄光のためにそれを成就させようとするのです。 Si estás esperando en alguna de sus promesas, no desesperes. Recuerda que Él tiene el control y va a llevar todas las cosas al cumplimiento de sus propósitos. もしあなたが神の約束を待っているなら、絶望しないで、神が支配しておられることを思い出してください。 Él está obrando de manera silenciosa y Él hace todas las cosas en su tiempo. 主は静かに働いておられ、すべてのことをご自分の時になされるのです。 La segunda cosa que podemos aprender es que Satanás nunca podrá impedir que los planes de Dios se cumplan. 第二、私たちが学ぶことができるのは、サタンは神の計画を成就するのを決して止めることはできないということです。 Aunque por momentos el diablo pareciera ganar alguna que otra batalla, la victoria final es de Cristo. 時にはサタンが戦いに勝ったように見えても、最終的な勝利はいつも主が下されるのです。 Y si nosotros nos mantenemos unidos a Él, estamos seguros. そして私たちが主に結ばれていれば安全なんです。 La tercera cosa que podemos aprender es que Dios usa personas imperfectas para cumplir sus planes perfectos. 第三に私たちが学ぶのは、神はご自身の完全な計画を達成するために不完全な人々を用いられるということです。 Basta mirar en la Biblia que lo único que Dios buscó es personas que le crean a Él y a su palabra. 聖書を見れば、ただ神とその御言葉を信じる者たちだけを神は探しておられた、求められたということを分かることができます。 Dios movió reinos y naciones y toda la historia para traer al Salvador. 歴史を通して神はご自身の救いの目的を達成するために王国や国々を動かされたのです。 Y si Dios pudo mover toda la historia, levantar reinos y derribarlos a su antojo para cumplir sus propósitos, ¿cómo no lo va a hacer en tu propia vida también? そして歴史を動かされ、コントロールされ、大国を建て、また滅ぼすことはできるのであれば、なぜ私たちの苦しみを止めることはできないのでしょうか。 Por eso asegúrate de tener a Cristo como tu Salvador y el dueño de tu vida. だからこそ、私たちのあなたの心に、あなたの主として、救い主として、主イエス・キリストを受け入れましょう。 Evangelio de Marcos, capítulo 1, versículo 15. Jesús, cuando comenzó su ministerio, dijo así. マルコによる福音書1章15節には、イエス様がその、旅を始められるときにこのことを語られたのです。 El tiempo se ha cumplido y el reino de Dios se ha acercado. Arrepentíos y creed en el Evangelio. 時は満ちた。神の国は近づいた。悔い改めて福音を信ぜよ。 El tiempo se cumplió. Ya es tiempo de 時 creer は en 満ちたので Jesús. す。時は満ちたのです。イエス・キリストを信じる時です。 Jesús es el Hijo de Dios que se acercó a nosotros, haciéndose uno de nosotros. イエス様は私たちのと同じ人としてなられて近づいてきた神の子なんです。
Él vino a morir en una cruz, cargando cada uno de nuestros pecados, para que nosotros, tomando eso que Él pagó, podamos recibir el perdón y la vida eterna. 私たちが永遠の命を得るためにこの世に来られ、私たちのすべての十字架を背負って、私たちの罪を背負って十字架にかけられたのです。Y cuando nosotros recibimos eso que Él ha hecho por nosotros y le pedimos que perdone nuestros pecados y Él sea nuestro Salvador, Él nos salva. 私たちがその彼がなされた技を受け入れ、すべての罪を許してくださることを願えば、私たちを救ってくださるのです。Ya es tiempo de Dios. 今がその時です。神の時です。Vamos a orar. 祈りましょう。Si tú no tienes a Jesús como este Jesús, como tu Señor, el dueño de tu vida y como tu Salvador, もしあなたがまだイエス・キリストをあなたの主、救い主としてまだ受け入れてないのであれば、 y quieres pedirle hoy que Él te salve, que perdone tus pecados, yo te invito a hacer conmigo esta oración. もし今日あなたのすべての罪を許し、あなたを救ってくださることを願っているのであれば、一緒にこの祈りを祈ってください。 Dios, yo reconozco que soy un pecador. 神様、私は罪人であることを認めます。 Reconozco que te necesito. あなたが必要であることを認識しています。 Quiero pedirte que limpies mis pecados, limpia mi corazón y perdóname. どうか私の心を罪から清め、許してください。 Yo pongo mi fe en la cruz de Cristo, que fue para salvarme. 私の救いのためにかけられた十字架にかけられたイエス・キリストに私の信仰を置きます。 Y te doy gracias porque Él resucitó y está vivo. そして彼が復活され、今も生きておられることを感謝いたします。 En este momento yo abro la puerta de mi corazón y pido que tú gobiernes mi vida. 今この時、私は心の扉を開いてあなたを受け入れます。どうか私の人生の支配者となってください。 Yo recibo a Jesús como mi Señor y mi Salvador. 私はイエス・キリストを主として救い主として受け入れます。 Lléname con tu espíritu y hazme la persona que tengo que ser. 聖霊様で私を満たし、私がなるべき人にしてください。 Te lo pido en el nombre de Jesús. 主イエス・キリストの皆によって祈ります。 Amén. アーメン。 Dios te bendiga. 主の祝福がありますように。Hermoso Señor, mi Salvador, seguro estoy que todos mis días en tus manos están, cumpliendo tu perfecto plan. Con amor me llamaste a tus caminos, guiándome por tu Santo Espíritu. Enséñame, oh Dios, a ver toda mi vida como tú. Me cautivaste con tu llamado, me apartaste
y me vas transformando. Quiero ser como tú, escucha mi oración. Moldéame, úsame, lléname, mi vida yo te doy, oh alfarero. Guíame, condúceme, camina a mi lado. Mi vida yo te doy, oh alfarero. Con amor me llamaste a tus caminos, guiándome por tu Santo Espíritu. Enséñame, oh Dios, a ver toda mi vida como tú. Me cautivaste con tu llamado, me apartaste y me vas transformando. Quiero ser como tú, escucha mi oración. Tómame, moldéame, úsame, lléname, mi vida yo te doy, oh alfarero. Guíame, condúceme, camina a mi lado, mi vida yo te doy, oh alfarero. Tómame, moldéame, úsame, lléname, mi vida yo te doy.